mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni programu yathu ya lero monga mmene tamvera muja programu imene yamalipatsia Ndalilongo School of Biblical Studies amene sakutidziwitsa kuti anatsekula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere. Imafuna anthu amuna ampingo wa Khristu komanso akhale ndi certificate yawo ya form 4. Mwina ndinu mwina alipo pa mpingo pano amene akhozofuna uthenga umenewu. Papeto timapereka nambala imene mukuzigwiritsa ntchito kuti mufunse zokhudza skulu imeneyi komanso zofunsa kukhudza programu imeneyi. Chaka chake amene adzanoyamba ndi chaka cha mawa, chaka cha 2025 mu January. Adziwitseni ena zokhudza uthenga umenewu. Komanso tikudziwitseni kuti zokhudza mapulogalamu amenewa mukhozowapezanso pa page yathu ya YouTube kungoyang'ana Ndalilongo School of Biblical Studies. Mudzapeza mapulogalamu amene tikuphunzire lero komanso mapulogalamu ena ambiri amene inunso mukhozophunzira mozama mawu a Mulungu. Tibwere programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, ndine mmodzi mwa membala wa mpingo wa Khristu kuchokera ku area 36. Komanso monga mwa nthawi zonse ndine ndi mnzanga apa. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Tiyamikirenso kwambiri m'bale wathu inu Namanika Malunje chifukwa chobweranso pa tsiku la lero kuchokhaliranso pa programu imeneyi limodzi. Tsiku la lero tifuna tikambeponso pa mutu wina umene mwina ifenso anthu a tsiku la lero kapena anthu amasiku ano zimatikhudza. Chifukwa chake nchani ndikunena zimenezi? Ndikhulupirira kuti munthu wina aliyense pa programu imene tifuna tikambe lero anakhudzidwapo. Makamaka pa programu ya lero tifuna tikambe pa programu yokhudza kubera Mulungu. Pamene ndakamba kuti munthu aliyense anakhudzidwapo chifukwa tidzoti aliyense amene akhala pa dziko lapansi pano mwina anaberako nzake kapena anaberedwako. Ndipo munthu ukaberedwa tudziwa tonse amene anaberedwako mmene timamvera. Koma kuberana kumene tikufuna tikambe lero sikuberana kwa munthu ndi munthu nzake ayi. Koma tikukamba kuberana kumene munthu amachita pofuna kubera Mulungu. Ndiye m'bale wathu Namanika Malunje programu yathu ya tsiku lero tikufuna tikambe pa mutu umenewu okhudza kubera Mulungu. Chabwino. Mwina munthu atangomva akhoza kuti zingatheke bwanji. Yeah. Chifukwa mwina anthu kuti kamakamba kuti wakuti wabera wakuti makoti munthu wabayo ndi oberedwa onse tikwaona m'maso. Yeah. Koma makamba kuti munthu waba Mulungu mwina zikukhala zinthu zodabwitsa kwambiri kwa anthu ambiri. Yako basi. Koma ndifuna mutithandize ochokera buku lopatulika Baibulo. Yeah. Kodi zikhoza kutheka munthu kubera Mulungu? Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti monga mwanenera kuti anthu ambiri mwina womachimvetsa chifukwa waphunzira. Koma sanaphunzire akhoza kukhala odabwa kwambiri kuti munthu angabere Mulungu. Zosatheka ayi. Komabe monga mafunso lanu kuti kodi zotheka munthu kubera Mulungu, tikaonapo makamaka mwina tiphunzirapo pang'ono msanga kuchokera mu buku la Malaki. Buku lopatulika la Malaki, na buku limeneli inali nthawi imene Ayuda angobwerako kumene ku kapolo wa ku Babulo kumene anakhala zaka 70. Anakhala kumeneko kwa zaka 70. Nthawi zina tikaganizira kuti mwina munthu anapita ku ndende, mwina kulikoti mwina amaba kapena amachita zina zake ndiye wapita ku ndende. Chimene timaganizira adabwera timaganiza kuti mwina asintha ndithu zinthu. Sakhala monga mmene analili poyamba. Ana Israeli awa kapena kuti Ayuda abwerako ku kapolo ku ndende ya ku Babulo kwa zaka 70. Anali ndi zinthuso zina zimene Mulungu anawadandaula kwambiri. Makamakaso pa nkhani imene mwanenayi iwonso inawakhudza kwambiri. Pamene Mulungu amadandaula m'buku limeneli la Malaki anadandaula pa zinthu zingapo. Chinthu choyamba chimene Mulungu anapenya kwa iwowa chalembedwa pa Malaki chapter 1 verse yake ya 6. Pamene paonena kuti mwana alemekeza atate wake ndi mnyamata mbuye wake. Ngati ine tsono ndina atate uli kuti ulemu wanga.
ngati ine ndine mbuye kundiopa kuli kuti ati Yehova wamakamu kwa inu ansembe akupeputsa dzina langa. Mulungu anawadabwa kuti anthu abwerako ku kapolo kumuonetsa kuti udawonongeka moyo wawo wauzimu, sanafunenso kupereka ulemu woyenera kwa Mulungu. Ndipo zipatso zina zimene Mulungu adaziona zosonyeza kuti Aisraeli alibe ulemu ndi Mulungu, nkhani yake ndi yokhudza mmene anawalamulira pa nkhani zokhudza kaperekedwe. Ndiye apa Mulungu akunena kuti kodi inu ana Israeli mumanditcha kuti ine ndine tate wanu, komanso mumanditcha kuti ndine ambuye. Mmene ndiudziwira ine, mwana amalemekeza tate wake, kapenanso wantchito amalemekeza bwana wake. Tsono inu mumanditcha kuti ine ndine bwana, mumanditchanso kuti ndine atate. Koma chodabwitsa kuti ine ulemu ndilibe. Ndiye Mulungu amadandaula pa chimenechi. Choncho pamene ali kudandaula pa chimenechi, analankhulapo tibwereranso pa chapter chimenechi koma poyamba tioneponso buku la Malaki chapter 3 verse yake ya 8. Pa Malaki chapter 3 verse yake ya 8 akunena kuti kodi munthu adzalanda za Mulungu ndipo inu mundilanda ine, koma mukuti takulandani zotani? Limodzi la magawo 10 ndi zopereka. Maonera kuti kodi munthu adzalanda za Mulungu, ndiye pamene Mulungu anena kuti ine mundilanda, kodi zingateke munthu ulanda Mulungu? Ndiye Mulungu anena kuti tsono ngati inu simungandilande ngabwanji mundilanda? Ndiye tsopano Ayuda amafunsa kuti takulandani zotani? Amafunsa choncho. Ndiye tsopano Mulungu amayankha kuti mudziwe kuti ine mundilanda ndaonera pamene mumapereka limodzi la magawo 10 limene munawuzidwa kuti muzindipatsa. Komanso chopereka china chilichonse chimene ndakulamulirani, kaperekedwe kakeko kamene kaonetse kuti inu mundilanda, kapena unena kuyena mundibera, simundipatsa zimene mmembekezera. Choncho Aisraeli awa atamva zimenezo, Mulungu anafuna ndithu awatsimikizire, awatanthauzire njira zomwe iwo amatsata pofuna mubera Mulungu. Tikabwerera pa buku limeneli la Malaki chapter 1, tikafika pa verse lake la 7. Akuti mupereka mkate odetsedwa pa guwa langa la sembe, ndipo mukuti takudetsani motani? Mmenemo mwakunena gome la Yehova lonyozeka. Ansembe ngati amabweretsa mkate odetsedwa pa guwa la sembe, ndeti pamene pamasonyeza kuti omanyoza ndani? Omanyoza Mulungu. Ndiye Mulungu yo amanena kuti tsono ngati kuti takudetsani motani, imene takunyozani motani. Ndiye Mulungu amenena kuti pokhapo ngupereka mkate odetsedwa pa guwa langa, pamene pamaonetsa kuti guwa langa lonyozeka. Amawauza zimenezo. Pa verse ya 8 akuti ndipo pamene mupereka ya khungu ikhale sembe, mukuti palibe choyipa. Ndipo opereka yotsimphina ndi yodwala palibe choyipa. Kayiperekeni kwa kazembe wanu, mukudzamkomera kodi? Kapena adzakuvomerezani kodi? Ati Yehova wamakamu. Awa udandaula kuti taonani, ngakhale pamene inu mupereka chopereka chanu, mukondumangana chinthu chimene kwa inuyo chioneka kuti kaya nkhosa ikhale ya khungu, kapena yolumala yotsimphina, imene ioneka kwa inuyo kuti yosenera, ndimene muyinyamula mbonetsa kwa ndani? Kwesa kwa inu. Koma kazembe wanu akakulamulirani kuti ine ndifuna mundipatseko chopereka, mukayang'ana chimene chili chonenepa. Kodi pamene pasipasonyeza kuti ine ndine wonyozeka kwa inu? Choncho Ayuda pamene amapereka kaperekedwe ka zinthu zosalongosoka, ndiye Mulungu amanena kuti pamenepa ndiye kuti mundibera, chifukwa simunenera kupereka zili kwa ine. Zinthu zimene munenera kupereka kwa ine muzisiya uko, zinthu zimene munenera kupereka kwa kazembe wanu ndimubwetsa kuti pamenepa ndiye kuti ineyo mundibera. Choncho Mulungu anapitiriza ndithu kuwauza kuti mumandibera munjira iti? Munjira imeneyo. Ndipo tikafika pa verse lake ya 13 akuti mukuti sotaonani ncholemetsa ichi, ndipo mwachipeputsa ati Yehova wamakamu, ndipo mwabwera nazo zofunkha ndi zotsimphina ndi zodwala, momwemo mubwera nayo nsembe kuti
ndiyenera kuyilandira kudzanja lanu. Akutinso nthawi zina umakatenga chinthu chimene waba kwina mnjira yolakwika imene ndimene makachitanso chotani chopereka. Ndi amanena kuti tsono pamene inu mutenga zinthu zoti mwakafunkha kwina ndi nsembe zolakwikazo, kodi mungaze kuti ine nkozuzilandira? Dziwani kuti ngakhale mumapereka ine sindilandira. Ndiye Mulungu akudalira kuti mumandibera njira imeneyoyo ndithu. Choncho pafunso lanu ndilodi anthu tikhozubera Mulungu, yankho kuti njira yomubera Mulungu ilipo, ndipo ana Israeli adawuzidwa ndi Mulungu kuti munjira iyi mumandibera ndithuti. Iyayi kwambiri mwina anthu ambiri sitimaganiza choncho. Timaona ngati munthu akhozobera munthu mnzake. Koma zoti munthu akhozobera Mulungu ambiri mwina saziganiza choncho. Wala aumbera banje Mulungu mpavu zonse zono kozokatenga kuti kozobera kumwamba kukamubera. Koma zikuonetsa ndithu kuti pambera Mulungu malingana ndi mmene tikumupatsira, mmene tinoperekera situpereka moyenerera. Tiyamikire kwambiri chifukwa Baibulo latiyankha ndithu kuti nzotheka munthu kubera Mulungu. Taona ana Israeli amabera Mulungu motero. Koma mwina munthu akhozopata anza ana Israeli zimenezo. Ife nanga zotikhudza. Kodi ife nanga lero tikhoza kumbera Mulungu? Taona ana Israeli amabera nanga ife lero. Baibulo latifotokozeranso kuti tili ndi kuthekera kuti tikhoza kumubera Mulungu. Zikomo kwambiri. Chinthu choyamba chimene tiyenera kudziwa kuti ifenso tikhoza kugwa m'mavuto ngati amene anachita ana Israeli zotheka zimenezo. Poyamba tione kuti Baibulo limatifotokozera mmene ife tiyenera kuchitira chopereka. Chinthu choyamba chimene tiyenera kuona pa 1 Korinto chapter 16 verse 1-3 akunena kuti koma za chopereka chakoyera mtima monga ndinalangiza mipingo ya ku Galatiya motero chitani inunso. Tsiku loyamba la Sabata yense wa inu asunge yekha monga momwe anapindula kuti zopereka zisachitike pakudza ine. Paulo pamene amalembera akhristu a ku Korinto pa nkhani yokhudza chopereka adawuza kuti afunika kuti apereke molingana ndi mmene munthu wapindulira. Tikatengera kuti munthu apereke monga mmene munthu wapindulira, nthawi zambiri anthu samapereka molingana ndi mmene wapindulira, koma mwina nthawi zambiri anthu amakapereka malingana ndi mmene wafunira. Nthawi zina Baibulo likanena kuti muzipereka monga mmene mwapindulira, tisalimve ngati lunena kuti mupereke monga mmene niyo mwafunira. Tipereke chitsanzo chakupereka mmene ufunira. Kuti tsono ngati upereka mmene ufunire motero ndiye kuti m'Baibulo masemphana nawo. Mwachitsanzo kuti ineyo ndapeza 10,000. Ndiye tsopano pa nthawi yochita chopereka ndakapereka 2,000. Tenizi choncho. Pa nthawi imene yafikanso nthawi zachita chopereka ndili ndamakwana 20,000. Ndiyene pa nthawi yochita chopereka ndapereka 2,000. Nthawi ina nakapeza kuti ni 50,000 pa nthawi chopereka ndikapereka 2,000. Pamene pandani nupereka mmene ndinu ufunira. Koma Baibulo lunena kuti ndizipereka mmene ndapindulira. Koma tsopano ngati nupereka choncho nkatenga 10,000 nupereka 2,000. Ni 20,000 nupereka 2,000. Mpeze 50,000 nupereka 2,000. Ndito pamene papo ndiye kuti sinupereka monga mmene ndapindulira. Ndiye kuti njira imene nikhozumubera Mulungu, njira yake ni iti ndi imeneyi. Nthawi zina tikhozumubera Mulungu munjira yakuti mwina ndapindula koma sindafuniso ndipereke. Ndiye kuti ngati ndapindula koma sindapereke ndiye ndamubera. Chifukwa Mulungu ponipindulitsa amafuna ntchito yakenso ikayende bwino. Ndiye tsopano Mulungu onipindulitsa pa ntchito zimene mmagwira chonipindulira chimenechi koma m'malo mwa nthawi yokapereka sindapereke ndiye ndamubera Mulungu. Njira imeneyi ndithu yokwanira kumubera Mulungu. Pali njira ina imene anzathu anachitaponso pomubera Mulungu. Tikamawerenga buku la Machitidwe chapter 5. Buku la Machitidwe chapter 5 pali nkhani imene yokhudzana ndi Hananiya ndi Safira. Hananiya ndi Safira linali ngati banja. Kuyambira verse 1 Machitidwe mutu 5. Koma munthu wina dzina lake Hananiya pamodzi ndi Safira mkazi wake anagulitsa chawo napatula pa mtengo wake. Mkazi yemwe anadziwa natenga chotsala nachika pa mapazi atumwi. Koma Petro anati, Hananiya, Satana anadzaza mtima wako
chifukwa ninji kudzanyenga Mzimu Woyera ndi kupatula pa mtengo wake wa mundawo. Pamene unali nawo sunali wako kodi? Ndipo pamene unagulitsa sunali m'manja mwako kodi? Bwanji chinalowa ichi mu mtima mwako? Sunanyenga anthu koma Mulungu. Koma Hananiya pakumva mawu awa anagwa pasi namwalira, ndipo mantha akulu anagwira onse akumvawo. Hananiya anapereka munda kwa Mulungu kuti usakaleso wake ukhale kwa Mulungu. Ndiye molomoti mpingo sunapite ndi ukagulitsa udamuzabe kuti poti iweyo waupereka kale ndiye kuti upite ukagulitsa ukabwera nazo ya ndiye udzana akagulitsa. Ndiye telekeze kuti Hananiya telekeze ngati kuti uwagulitsa mundawo pa mtengo wa 2 miliyoni. Ndiye kuti saponeja pokabwera nchopereka adapereka 500,000. Ndiye kuti pamenepa Hananiya adamubera Mulungu. Ndiye chifukwa chake Mulunguyo adamulanga. Moti Petro sadamuuza kuti wachita zisuda nyenge ife. Wanyenga ndani? Wanyenga Mulungu. Adanyenga Mulungu bwanji? Chifukwa choperekacho chidali chikagwira ntchito ndani? Ya Mulungu. Ndiye kumubera Mulungu nkotheka ifeso munjira ili imeneyo. Nthawi zina tikhoza kubera Mulungu makamaka munjira yakuti pa 2 Korinto chapter 9 verse 7 amayina kuti tikamachita chopereka chathu tizipereka ndi mtima woona komanso mokondwa. Osati nikapereka tsono popita kunyuma kumakadandula akasinapereka ndiye mtcholo mchele apa akuchigale apa chopereka chimenecho sichilandidwa kwa Mulungu. Ndiye pali njira zosiyana-siyana zimene ife tingapange zimene ife akhristu timapanga zomubera Mulungu. Koma ife sitidziwa kuti tumutani tumubera. Sitimapereka monga mmene Baibulo lutani lunenera. Ayuda ndi ife ndiye tikadapereka chopereka kwambiri kusiyana ndi Ayuda. Chifukwa chakuti Ayuda tikatenga chopereka china chimene adachitiwapatsa mulingo chija cha 10 chichi chimene anapatsa iwo chimene kwa ife sichidafike. Paja amauza kuti mukapeza zinthu 10 chimodzi muzibweretsa kuti kwa ine Mulungu. Mukapeza zinthu 20 ndiye kuti ziwiri zakuti. Ngati mupeza zinthu 100 ndiye kuti 10 zobwera kuti. Ndiye tsono Baibulo linena kuti chilungamo chathu chikapanda uposa cha alembi ndi afarisi ife chipulumutso palibe. Ndiye tamanthauzo kuti ife tikozichita teni kuchita chopereka poposa anzathu chipangano chakale. Koma m'malo mopereka motero ife sitimapereka so motero. M'malo mwake timapereka zimene zili zosayenera. Nthawi zino mwino umatuka gule ukamweri yapelewera umatuka ngani chinangwa yangani kuti basi nkampenga mutali chimene wasowana yochita. Pamene pankunyoza Mulungu ngati mmene adachita anzathu ajanza anaisraeli makapeka yotsimpina yotani zimene zosalongosoka. Choncho mukafunsa kuti kodi ifeso nkotheka kumubera Mulungu zimenezo nzolondola ndithu. Taona kuti azathu Ayuda amabera Mulungu, taonanso kuti ife akhristu lero tumubera Mulungu. Tiyamikire kwambiri fa nthawi zina mwina anthu timangopangapo zinthu osadziwa kuti zotsatira zake ndi zani. Koma taona ndithu kuti anthu timatha kumubera Mulungu. Pali zifukwa zina zimene zimapangitsanso kuti anthu mwina timubere Mulungu. Tudziwa kuti nthawi zina anthu ena amaona ngati kuti ndikapereka basi mwina abusa amene akadya okha basi ndiye ndisapereke. Koma no sindidziwa Baibulo kuti linafotokozaponso zifukwa zina zimene mwina zimapangitsa anthu kuti adzitha kumubera Mulungu. Ndizoonadi. Tikawerenga pa buku la Hosea chapter 4 mu verse yake ya 6 pamenepa amakambapo kuti anthu anga pa verse yake ya 6 akuti anthu anga awonongeka chifukwa cha kusadziwa. Popeza unakana kudziwa inenso ndikukaniza kuti usakhale wansembe wanga. Popeza wayiwala chilamulo cha Mulungu wako inenso ndidzayiwala ana ako. Nthawi zina chifukwa chosadziwa malembo chosakhala nayo nzeru ya kwa Mulungu ndi china chimene chimatipangitsa kuti ifeyo timubere Mulungu. Tinawerenganso pa 1 Korinto chapter 16 verse 1-23 kuti olemba Paulo powalembera Akorinto amati mupereke molingana ndi mmene munthu apindulira. Koma nthawi zina kutheka kuti mwina okalita nthauzira lembo owatanthauzira anthu awauza kuti
Baibulo linena kuti aliyense azipereka mmene iye akufunira. Zili ndiwe kuti upereka kapena supereka palibe vuto ayi. Olalikira utero. Ndiye kuti olalikira wosadziwa malembo, ndiye kuti anthu amene alalikidwa alalikira zinthu zosalongosoka. Ndiye kuti chifukwa chosadziwa malembo zingapangise kuti anthu azimbera Mulungu pa nkhani imeneyi. Chifukwa ndiye kuti chopereka anene lukhana kuti apereke satani sapereka kuti onena kuti ni ufulu wa munthu ukhozopereka kapena satani osapereka. Njira ina imene imapangisa kuti anthu tikhoza kumbera ndani kumbera Mulungu. Pali nthawi zina tikawerenga pa 2 Timothy chapter 3 verse yake ya 4, chifukwa chokuti anthu tsopano tabwera pa nkhani yokonda ndalama komanso takhala ndi mtima okonda zokondweretsa anthu osati Mulungu. Ndiye tsono malo moti tilenge chopereka chathu mwina kuti tikapereke kwa Mulungu, m'malo mwake chifukwa chosakonda Mulungu tatenga chopereka chathu mali tipereka kwa anthu ena. Tinaona mu chipangano chakale chija pamene Malaki Yehova mwa Malaki amauza Aisraeli kuti mumatenga za mphamvu mumakapatsa akazembe anu, koma mukatenga zowawanya ndiye mabwesa kwa ndani? Kwa ine. Ifenso lero chifukwa chosakonda Mulungu kwenikweni timakhala nazo zinthu zoti tikadatukula ntchito ya Mulungu m'malo mwake timakalembekeza zinthu zina. Ndiye kuti chifukwa chosakonda Mulungu koma kukonda zokondweretsa anthu osati Mulungu ndi zina zimene zimapangisa kuti chopereka chathu chizipita kwambiri kumadera ena kumusiya Mulungu. Choncho njira iso ndi imodzi imene imapanga kuti ife tizimbera Mulungu. Nthawi zina kagwiritsidwe ntchito ka chuma chathu zimatenga kotsogawo kuti tikabere Mulungu. Chifukwa nthawi zambiri tikakhala nazo zimene za Mulungu otidalitsa, m'malo moti chinthu choyamba tidziwe kuti zikuti tizipeze ndi mphamvu yochokera kwa Mulungu. Ndiye kuti pamene papona chipezeramo ndiye kuti nitengera chokapereka kwa Mulungu. Kuti zina zosono zinisikira zimene ulanine ndofuna. M'malo mwake zimapangizika kuti pa chuma chicha apazulu kwa chipeza basi olowa nazo zina zonse. Ndiye pambuyo pake chotsala chimene chusowa chogula ichi nkachita chani? Njira zimenezi zimapanga kuti ife timubere Mulungu. Ndithu Ndero zikuonetsa ndithu kuti pali zifukwa zambiri zimene zimapanga kuti anthu tizibera Mulungu. Ndithu mwatithandizire fo inenso ndikhoza kuona kumbali yanga kuti ndimabera Mulungu bwanji. Ndero mvera sako zoona kuti ifenso Mulungu timamubera morali. Inenso ndilingalilapo pamenepo kuti malinga ndimene malemba anenera kuti inenso ndili pati. Baibulo tikamaliphunzira ife tiwaphunzitsa omvera komanso ifenso timakhala tiphunziraso mmene simadzotifisirira kamba mabobo ya ndawerengetsera ulimba mtima. Nditudi. Kwa ifenso amene tikuvera tikuona ndithu kunena kuti ndizotheka munthu kubera Mulungu. Kodi inu mmabera bwanji? Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu ndifuna mutithandizirepo chokeranso buku lopatulika. Chabwino. Pali kuopsa kwanji. Tudziwa kuti pa dziko lapansi pano tikagwira kuba anthu amamumenya, kumupha, amamutenga ukampereka ku polisi, amachitika zinthu zambiri. Koma mwina akubera Mulungu anthu sinave kuti Mulungu wagwira kuba uko akumumenya. Zolanda zoti palibe kuopsa mwina? Ayi, kuopsa kulipo. Poyamba tidziwe kuti pala anthu ena amene amaba pa dziko lapansi pano sagwidwa, amabera anthu azawo, komanso ife tubera Mulungu eti. Koma tsopano pamene tikuganiza za kuopsa kwa kuba, tiganizirepo kuti chinthu choyamba chimene uchidziwa nchakuti onse amene akuba mfumu wa Mulungu sadzalowa. M'malo molephera kulowa ufumu wa Mulungu adzapita ku chilango. Ndi monga mmene aliyense amene ali aphwanya malamulo a Mulungu akapite ku chilango posalowa ku moyo osatha chimodzimodzinso akuba. Chinthu choyamba chimenecho. Chinthu china tidziwe kuti ngati sitipereka monga mmene Mulungu aunenera, zimatipanga kuti mpingo uzuzike pa kayendetsedwe kake. Choncho tikamati mpingo pa dziko lapansi pano ndi umene ukuyimira Mulungu, umatumikira Mulungu polengeza zokhudza mawu a Mulungu. Ndiye ngati mpingo ukhala wopanda chopereka, ndiye kuti mpingo uja pa programu yake sangayende bwino. Tiyelekeze kuti pamene abale ndi alongo pa mpingo akusowa malo opempherera, ndiye kuti ndi vuto lalikulu limenelo. Ndiye kuti masiku ena amene Mulungu anatilamula kuti zisonkhana, ndiye kuti sitingathe kusonkhana mwina ntsiku loti kubwera mvula, ndiye
tulepe lusonkhana chifukwa cha mvula koma pamene ena asonkhana mvula itatani ndicho Itabwera. chifukwa chakuti wazatachita chopereka chidathandizira kuti akhale ndi nyumba yora malabwino ndenge khale mvula ibwere chamapituka tati. Tsono ngati ife sitichita chopereka moyenera zimapereka chiopsezo chokhudzana ndi kanisidwe ka mpingo. Tikawerenga pa Yakobo chapter 1 verse yake ya 27 pamanena kuti chipembedzo choyera, Yakobo chapter 1 verse yake ya 27 akunena kuti mapembedzedwe oyera ndi osadetsa pamaso pa Mulungu ndi Atate ndiwo kucheza ndi ana amasiye ndi akazi amasiye mchisautso chawo ndi kudzisungira mwini osachitidwa mawanga ndi dziko lapansi. Pamene pa Yakobo afuna unikira kuti chinthu chine chimene mpingo umene uchita ndi kuwathandiza amasiye. Tsono ngati mpingo ulibe chopereka ndilo amasiye sangathandizidwe. Tikawerenga pa Machitidwe chapter 6 osauka amene kuti mpingo utengepo gawo lowatani lowathandiza. Tsono ngati mpingo ulibe chopereka uwathandiza bwanji? Tikambepo zokhudzana ndi azilaliki. Ntchito ina imene mpingo umagwiritsa ntchito ya mpingo ndikulalikira mawu a Mulungu. Ndiye akunena kuti mpingo uyenera kuwatuma alaliki kuti apite akalalikire. Tsono kuwatuma sikonguti mukalalikire ayi koma kuwakonzekeretsa zowayenereza pa ulendo umene. Choncho ngati mpingo suchita chopereka monga mmene Mulungu amanenera, mpingo umakhala uwonda, umakhala osauka ndi umalephera kukwaniritsa makamaka magawo onse amene Mulungu akuyembekezera. Choncho nkoopsa kwambiri makamaka kubera Mulungu pakusachita chopereka moyenera. Titudi. Komanso pamene makamba zimenezo nadzakumbukira buku la Machitidwe chapter 20 pa verse yake ya 35 pamene akunena kuti zinthu zonse ndinakupatsani chitsanzo chakuti pogwiritsa ntchito kotero muyenera kuthandiza ofowoka ndi kukumbukira mawu a Ambuye Yesu kuti anati yekha kupatsa kutidalitsa kuposa kulandira. Ndeti tikuona kuti Mulungu akunena kuti munthu amadalitsika akambopereka. Ukapereka mpeno madalitsika. Ndeti kakamba kuti pali kuopsa kwanji kobera Mulungu zolanda zoti pamene munthu sakupereka ndeta kudzimana yekha ndalitso zedi. Pala anthu ena amene alonena kuti mwina akozomakhala akungovutikabe chifukwa choti akapeza kochepa amafuna kuumirira osafuna kupereka kwa Mulungu. Koma Mulungu akunena kuti kupatsa kudalitsa kuposa kulandira. Solomo pa Miyambo 11 verse 24 adanenadi kuti mumadziwa kuti alipo omana choyenera kupatsa nango osauka. Kodi mumadziwa kuti mtima wa Maraya ndi umene umadzalemera. Adakachita kachitsanzo kabwino kuti mumadziwa kuti kodi othirira Yesu amathiriridwa. Usiza ngati ukanuthirira iwe suthiriridwa. Ndiye ndavomezadi mawu munenawo kuti ngati ena afe zinthu sizitiyendera chifukwa chakuti tiganizirepo mbali imene kuti mapereka botani mondaba pomabwesa pozi labwino kwambiri madaboro zathu ndozizibizira kodi mpamene bali kali yake ndimene tikonza zimenezo. Tikuona titu mabuku limene la Machitidwe chapter 20 verse 35 akutitsimikizira titu kuti ndawi zina munthu ngati sapereka umadzimana umadzitsekera chitseko. Ndeti kuona ndithu kuti tikukhala mu dziko limene anthu tikubera Mulungu. Koma pamene tufika mapeto pa programu yathu kodi mumabera Mulungu mumabera motani? Ndipo pamene mwazindikira kuti mumabera Mulungu simunoti nthawi yabwino kuti muchitepo kanthu. Tiyamikire m'bale wathu zikomo namanika malonje kuchokera kwa Nsandulisa kuti mwatokana nafe pa programu imeneyi kutithandizira kuona paphunziro limeneli lonena kuti kodi ndizotheka munthu akozobera Mulungu. Taona ndithu kuti ndizotheka. Taona anthu ambiri akumubera. Pauka mmene mnalinso ndine m'bale wanu Njero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Tikumbukire programu imene amalipatsia Ndalongo School Biblical Studies amene akutidziwitsa kuti pali mwayi ndithu anthu amene angafuna zaphunziro chaka cha mawa 2025 Baibulo mwaulere kwa zaka ziwiri. Akhala amuna ampingo wa Khristu certificate ya form 4 akukhala mabanja amene opanda banja. Ngati mulini kapena alipo ena dziwitseni mugwiritse ntchito nambala imene tiweka papeto. Komanso maphunziro amene amapezeka pa page yathu ya pa YouTube mungoyang'ana Ndalongo School Biblical Studies muzatha kuwapeza maphunziro amene komanso maphunziro ena. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira
ndiye wakuona